Też tak macie? Po kłótni? Że niby przeproszone, przebaczone, ale jakiś niesmak pozostał? Dobry wieczór, dobry wieczór. Witajcie. U nas już późna pora, więc tak przy herbatce kilka słówek. Temat bardzo dla nas ważny. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale przynajmniej my mamy takie doświadczenie, że są takie tematy, których po prostu się nie porusza, nie mówi się, okrąża się naokoło, bo wiemy, że jak to dotkniemy, to za chwilę będzie problem. Na pewno skończy się to jakąś kłótnią, jakimś trudem rozmowy, może czasami jakimś trzaśnięciem drzwiami albo w ogóle wyjściem z domu. Trochę się zachowujemy jak słonie w składzie porcelany. Nauczyliśmy się tak dreptać, żeby niczego nie potłuc, nie? Żeby nie wyciągnąć jednego kamyczka, bo wiemy, że cała lawina się na nas zaraz zwali. Może niektórzy z Was w ogóle nie mają takich problemów, ale może masz w sobie pytania na przykład, albo jesteś w stanie odpowiedzieć w ogóle o co masz żal, na przykład do żony, do męża, o co się gniewasz najczęściej, o czym milczysz, też bardzo głośna kłótnia, milczenie, albo co jej ciągle wypominasz. To pokazuje albo nazywa takie właśnie miejsca, z którymi mamy jakiś kłopot. Chcemy to nazwać urazą. Często się mówi, że ktoś nosi urazę do kogoś, czy ma urazę. I z urazą też jest tak trochę, że ona nas trochę wiąże w jakiś sposób. To znaczy my naprawdę jej nie chcemy. No, ten woreczek to nasze życie, nie? Ale jak popatrzymy na nasze życie, to widzimy, że niektóre urazy jakoś tak się do nas przywiązały, że bardzo trudno jest nam o tym zapomnieć. Trudno nam jest w ogóle to rozwiązać. To znaczy była kiedyś jakaś kłótnia, powiedzieliśmy sobie wszystko, wyjaśniliśmy sobie, jakoś nawet się przytuliliśmy, ale jakoś jak się spotykamy gdzieś na ulicy, to jest jakiś chłód, jest jakiś trud. I właśnie bardzo często powodem tego są te węzły, tak to będziemy nazywać, nie? Czyli są te urazy, nosimy te urazy gdzieś w sobie. One oczywiście mają konkretne powody. Powodem najczęściej takich węzłów, które się do nas gdzieś przyczepiają, są poczucie krzywdy. Tak, poczucie krzywdy i one mają jakby takie, można powiedzieć, dwa źródła, bo z jednej strony to są konkretne fakty, faktycznie doszło do jakiejś rozmowy trudnej, powiedzieliśmy sobie coś, i faktycznie Ktoś była czegoś nie krzywda. dopilnował, tak, ktoś w jakiś sposób zgrzeszył, w sensie, czy nas okłamał, nie? Czyli Zrobił nam taką fizyczną krzywdę, nie wiem, przeróżne są historie, które są po prostu faktami. Tak było. Też poczucie krzywdy czasem rodzi się przez wyobrażenia, nie przez fakty, ale przez wyobrażenia, że ja mam na przykład jakąś urazę wobec mojego męża, że on się nie domyślił, że czegoś tam nie powiedział. Mieliśmy jakieś oczekiwania na przykład. Tak, zapomniał o rocznicy, a ty mnie nie rozumiesz, albo faceci na przykład, nie, że wyobraził sobie, że coś będzie wieczorem. Wchodzi do sypialni, patrzy, żona chrapie, nie? I to jest to, niczym nie zawiniła, nie? Ale uraza, jakiś taki żal w sercu, że ja sobie coś nawyobrażałem, a tego nic nie będzie, powoduje, że bardzo trudno mi jest rano przy śniadaniu się do niej normalnie odzywać, nie? Bo właśnie komunikacja, jakaś relacja potem najbardziej szwankuje między nami, kiedy doświadczamy urazy i tego, że ona nas właśnie w jakiś sposób taki wiąże, to doświadczamy tego, szkoda gadać, nie? Szkoda gadać, nie? Powstaje jakiś taki niesmak, nie? Że Niby powiedziane, ale
Wiecie, o co chodzi. Nawet można zaobserwować, tutaj pokazujemy taką drogę, nie? Że był powód, było przeproszenie, było przebaczenie, jest uraza i pojawia się w nas pytanie w ogóle, co robić w takim razie z urazą, nie? Oczywiście jest tak, że nam się często wydaje, że to przebaczenie już wszystko rozwiązało, nie? Że przecież przeprosiliśmy się, ja nawet przebaczyłam, on przebaczył. Nawet 2 razy. Tak. I coś dalej nie ten. Jakoś się pogodziliśmy, nie? A mimo wszystko, kiedy ten sam temat się pojawia za jakiś czas, dalej to boli. Dalej to jakoś taki, no właśnie, ten trud. Nęka nas, męczy. tak, gdzieś jest w pamięci, nie? To jest, trzeba sobie bardzo mocno powiedzieć o bardzo istotnej rzeczy, nie? Że za każdą urazą stoi duch urazy. Może, żeby było jeszcze poważniej, trzeba powiedzieć, że za każdą urazą stoi demon urazy. To nie jest tak, że to jest tylko jakaś tam ranka i jakaś tam uraza. To coś przywiązało się do naszego serca, do naszego ciała, do naszych umysłów i jakby nie pozwala nam żyć w wolności. Nie? To przez te urazy właśnie my mamy doświadczenie, że cały czas nauczyliśmy się właśnie w tym domku z porcelany żyć, żeby czegoś nie potłuc i żyjemy na całe 30%. To znaczy ciągle pijemy za mocną kawę, ciągle jesteśmy jakoś niespełnieni w czymś i tak dalej, nie? Udajemy, że jest dobrze, a wcale nie jest wcale dobrze. nie jest dobrze, nie? Bo się boimy tego powiedzieć. To właśnie ta uraza sprawia, ona nas wiąże właśnie w tej niewoli tego wszystkiego. I trzeba wiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, że my podświadomie uwierzyliśmy demonowi w fałszywą jego obietnicą. Uwierzyliśmy w to słowo, że mam prawo się gniewać, mam prawo pamiętać to, bo on mnie skrzywdził, bo ona mnie skrzywdziła. Ja muszę to pamiętać, ja muszę Rozpamiętywać w nawet. sobie, dlatego, żeby się nie dać zranić w przyszłości. To jest fałszywa obietnica. My naprawdę dajemy wiarę temu, że pamiętanie tych wszystkich uraz spowoduje, że my będziemy jakoś bezpieczni w przyszłości. Tworzymy taki trochę jakby kokon wokół siebie, który ma nas właśnie ochronić. No i doświadczamy ciekawej rzeczy, że kiedy jest nam okazywana jakaś miłość ze strony na przykład małżonka, To ona do nas... nie wierzymy temu, bo to się jakby nam odbija, w ogóle do nas to nie trafia. Mamy wrażenie, że dalej po prostu ten współmałżonek, dzieci, kto by nie był, rodzice, że oni nas dalej nie kochają, bo ta uraza nas tak mocno okrążyła jakby. I mamy też doświadczenie tego, że w ogóle, że oni są jakoś źle do nas nastawieni, nie? Doświadczamy właśnie złości, niecierpliwości, w ogóle... I źle odbieramy to wszystko. Czasami jest tak, że właśnie ta uraza, tu na tym rysuneczku właśnie pokazujemy, że ona jest, tak cię okrąża, nie? Dookoła, powoduje jeszcze inne skutki. Bo bardzo często my właśnie w urazie próbujemy kogoś nią zranić, nie? Ile w waszym życiu i w naszym było takich sytuacji, że Nie będę się odzywać. nie będę się odzywać, niech pocierpi. Przyjdzie woza do koza. Koza do koza. Ja jestem koza, tak. No, w każdym razie, nie, że my się jakoś karamy tym mało, ale czasami nawet możemy próbować się tym nawracać. Ja go wychowam sobie, ja go sobie wychowam po prostu. Ja mu... Jeszcze trochę. I jeszcze trochę będzie chodził jak w zegareczku. Nie? Tak. I najciekawsze jest to, że człowiek, który jakby pielęgnuje tą urazę i ma tą urazę, doświadcza czegoś takiego, że jak on wysyła te strzały, którymi chce kogoś nawracać, kogoś jakoś zranić, komuś coś powiedzieć do rozumu, to one się przypomnieć, tak? To one się odbijają jakby od tej urazy i wracają do niego samego, nie? Że nikt o tym nie wie nawet, jak sam on cierpi. To jest niesamowite, że demon urazy tak niewoli człowieka, że on cierpi w samotności.
a nikt dookoła niego nawet o tym nie wie, nie? Nie wiem, może macie wśród swoich znajomych takich ludzi, którzy widać, że po prostu noszą tą urazę w sobie, że nie dopuszczają innych do siebie. Patrząc na nich, to się ma wrażenie, że to są ludzie, którzy są po prostu wegetujący tak naprawdę, nie mają radości życia. Pozbawieni są tak czasami nawet sensu. Uczepili się tej swojej jakby broni i tak pilnują, aby tylko ktoś czasami im tej urazy nie zabrał. Bo właśnie, to jest kolejna obietnica złego, w którą uwierzyliśmy, nie? Że my mamy wrażenie, że my się tą urazą czasami okrywamy jak płaszczem, nie? Żeby właśnie mieć, mówi się o ludziach, nie? Ten to ma twardą skórę, nie? Trzeba mieć twardą skórę. Czy na pewno to jest skóra, nie? My zauważamy jedną rzecz, że my w tych płaszczach jesteśmy przykryci takimi płaszczami. Mamy wszyte od spodniej części, od tej wewnętrznej części, mnóstwo różnych kieszonek. Wiecie, i my sobie tak zbieramy te urazy. To znaczy, konkretnie, szef mi kiedyś coś powiedział w pracy, że coś tam nie można na mnie liczyć, czy coś takiego. Dobrze, ja sobie to zapamiętam. Chowam to sobie pod płaszczyk w mojej urazie i ja w odpowiednim momencie po prostu sobie to przypomnę, żeby nie dać się zranić, żeby być krok do przodu. Mama mi coś kiedyś powiedziała, tata mi coś powiedział, współpracownik powiedział, żona mi ile rzeczy powiedziała. To ja mam tutaj kilka takich kieszoneczek, o których nie mogę zapomnieć. Po co? Bo uwierzyłem w tą fałszywą obietnicę. Nie dam się więcej zranić, muszę być bezpieczny, nie? Teoretycznie robię to z dobrego powodu, po prostu chronię siebie, nie? A okazuje się, że to, co miało mnie chronić, związało mnie na amen, nie? Że doświadczam śmierci, że żyję tak jakby w grobach. Świetnym przykładem tego jest opętany z Gerazy. Taka historia biblijna, że był taki jeden człowieczek, który właśnie spał w grobach, rwał łańcuchy, nikt nie miał na niego żadnego sposobu i przyszedł do niego Jezus i pyta go o imię. Jak masz na imię? On mówi, mam na imię Legion, bo jest nas wielu. I to jest, zaczynają się schody, nie? Czy ja mam w sobie taką odwagę, bo dzisiaj mnie i ciebie pyta Jezus, jak masz na imię? A ty, czy ja jestem w stanie, nie? Odsłonić swój płaszcz i powiedzieć przed Jezusem, mam legion uraz. Bo tylko wtedy może się coś zmienić, kiedy ja się przyznam do tego, że naprawdę nagromadziłem w swoim życiu mnóstwo tych uraz. I wypowiedziana modlitwa, bo my was tak naprawdę zapraszamy do tego, żeby ją wypowiadać na modlitwie, właśnie do Jezusa. Tak, Panie, mam legion uraz, nie wiem, co z nimi zrobić. Bo katechizm zaprasza nas do tego, żeby urazy chętnie darować. Co to znaczy darować? Mężowi, czy żonie, czy komu? Nie, jedyną rzeczą, jaką możesz zrobić, to urazy możesz oddać Jezusowi. Nie? To jest to właśnie darowanie. Możesz to zatopić w miłości krzyża. Tak. Czasami nam się może właśnie wydawać, że nie ma już drogi wyjścia, że co dalej je zrobić, że dalej się z tym męczę. Tak jak mówiliśmy na początku, że przebaczyłem, przeprosiłem, a uraza jest i tak. To jest taka pewna droga, do której w sumie nas tak naprawdę Pan Bóg zaprasza, że jeżeli takie coś odkrywasz w sobie, nie musisz się w tym męczyć. Możesz po prostu oprócz przebaczenia, przeproszenia, po prostu oddać to Jezusowi. Panie Boże, ja nie chcę tego, to mnie męczy, ja Ci oddaję ten supeł, oddaję Ci to, niech mnie to nie wiąże. On ma moc, ma moc. Tak jak uwolnić człowieka z Gerazy i wypędzić złe duchy w świnie, No, tak się to tym bardziej takie węzły spalić w ogniu miłości. Zapraszamy was do mega trudnej rzeczy, bo to nie jest łatwe. Stanąć przed Panem i powiedzieć, Panie, nie chcę pamiętać żadnej urazy mojej żonie, nie chcę już jej tego wypominać.
Nie chcę używać tego w żadnej kłótni. Nie chcę się też zabezpieczać Tak, na wszelki wypadek. bo to jest taki obraz, kiedy my zrzucamy z siebie ten płaszcz. I to jest to niebezpieczeństwo pozorne, że stajemy się wtedy bezbronni. Że nam się wydaje, że jak my przecież to zrzucimy, to wszyscy nas będą ranić dookoła, nie? Ale to jest pytanie o wybór, nie? Czy chcesz być niewolnikiem urazy, czy chcesz być niewolnikiem miłości, nie? Żony do siebie, nie? Dzieci do siebie, rodziców do siebie, Boga, nie? Lepiej być chyba niewolnikiem miłości, niż być spętanym przez węzły i ciągle rozpamiętywać i ciągle żyć w jakimś promilu, nie wiadomo czym. Możliwości naszych po prostu. Tak. Nie? Kończymy. Dzięki za dzisiaj. Mamy nadzieję, że jakoś tam nie przynudzaliśmy za długo. Miało być krótko. Ale Boże, recykling. Najlepsza rzecz, która nas może spotkać. Bardzo dziękujemy Wam, że jesteście z nami. Jak zasubskrybujecie, będzie nam bardzo, bardzo miło. Jak postawicie nam kawę, jeszcze lepiej. Niektórzy sobie już wykupili karnet na cały rok, więc niektórzy wiedzą, gdzie mieszkamy, także mamy drzwi otwarte. I tyle. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Shalom, shalom.